Kann ich ihre alle alia Elitotier? Ah ne, mi pensis pri alia fakte mi pensas ke ĉi tio verŝajne estos nu no, mi verŝajne ne havas multe da problemoj do dek naŭ mi povas fari dek naŭ da damaĝo ĝi havas tridek kvin tio estas ankoraŭ pli ol duono do mi povas fari tion ĉar kiam ĝia vivo estas je aŭ sub kvindek al centoj ĝi duiĝas disiĝas kai mi volas fari tion kai ci ne plu atakas tiam mi volas fari tion kiam ĝi atakas kai kiam mi povas fari multe da damaĝo samtempe ĉar ĝiaj duonaj partoj havas tiom da vivo kiam ĝi havis kiam ĝi duiĝas do nun tute ne plu multe Venena pozio. Ne, mi ne volas. Celo de oculo ne estas bona, anca tio estas bona. Sed mi volas fonton de malforta en mia cartaro, do mi electu tium. Pli da maximum a vivo. Ok, do tio nur malfortigas malamicon se gi celas ataki. Do tio estas nur la meza, do se mi volas forigi la artefakton kiu nuligas unu stat mobenikon kiu ĉiu sentinelo havas je la komenco mi devas celi la mezan malbonŝance tio signifas ke ĝi ankoraŭ ne estas malfortigita nun mi prenos nu verŝajne mi prenos iom da damaĝo jes bone Nu, ne bona che mi prendas damagion, sed suffice bona vizzo, comenzo. Ah, jen, la frisco, kio estas forta contra citiu battalo. Tio estas suffice. Mi ne scias, mi pensas ke mi jam demandis, sed ĉu estas... Oh, fek. Tio estis erara, momenton. Okej, jen mi estas denove. Mi ne vere bezonas diri momenton, ĉar mi simple redaktas la videon, porque vi ne rimarkas ke mi estis for dum minuto. Do mi eraris, kaj nun mi devas matŝpari mian damaĝon, sed nu. Povas okazi, mi supozas. Mi ne tre atentis, mi ne suffice atentis. Ok. Do, pro tiui du, nur unu da defendo da tia carto sufficias por tui defendi contra attacco ciu vice. Do, tio ne estas tre granda problema. Ups. Hey. Oh, mi jam havis... mi ne rimarkis ke mi jam havis defendon pro tiu ripeto. Mi aktivigis la pasivan efikon de tiu sfero, kaj pro tio mi ne gajnis ŝirmon de tiu karto. Ok, nu. Tio estas bedaŭrinda, sed ne tre granda problemo. Mi prenis iomete da damaĝo tie. Tri. Bone! Uff, mi volas ankaŭ ambaŭ tiujn. Eĉ tiu mi ne malŝatas, sed...
mi pensas che mi volas la atento, oh, mi forgesis clarigi, la atento pli altigas la efficon de conductita, mi pensas che tio deves esti, sferoi, conductita, no, ie estas conduci, cae alia estas conducti, do mi devas controlli ciu devas esti. Sed, yes, do tio faras quar da magio anstatau tri, cae tio donas tri da schirmo anstatau du, do tio estas bona. Mi pensas che mi povas mi volas forgi plibonigi tiun por havi et pli anciron atenton kaj ankaŭ tiun por havi du la malforta mi pensas che mi preferas tiun. Eble mi uzu ĉi tiun. Ah, kiam ai mi prenas attaccan damagion conductu unu da fulmo, ti povas esti tre bona, ĉar ĉi tiu ofte atakas multajn fojojn samtempe. Do jes, kiel ne. Jen, 6 fojon. Tio estas grandega atako. Mi serĉu kartojn unue. Okej. Nu. Simple ludu ĉiujn defendajn kartojn. Mi ja ancora prenas damagion ĉi tie. Mi povas nomi. Mi ancora eble ne bezonas tiun. Do jen, mi konduktis multege da fumo pro tio. Pli da atento. La iteracio estas fakte problema pro tiu karto kiun mi montris lastfoje. Se mi simple devos zorgi ke se eblas la plej antaŭa sfero ne estas frostan sferon. Ĉu vi jam vidis ĉi tiun malamikon antaŭe? Oh, mi ja povas vidi tiun. Ĝi donas pli kaj pli da brulo kartojn al la kartaro. Bone. Mi ne bezonas ŝirmi ĉivice. Mi ja ne havas fontojn de frostaj sferoj krom tiu, kiun mi povas nur ludi unu fojon, do mi preferas, mi volas ankoraŭ trovi pli da tiuj. Ah, no, mi prenu. Okej, dek sep, tio sufiĉas jam, ĉu ne? Dek kvar, dek ses, jes. Kaj nun ĝiaj flamoj estas plenaj, estas ĉiuj verdaj. Mi pensas, ke tio signifas, ke la venonta atako ĝi plibonigas ĉiujn brulojn, por ke ili donu kvar da la maĝo anstataŭ du. Estas brulo plus. Sed ĉu mi jam povas venki? Ne, ne ĉivice. Nu, mi simple defendu. Jen. Si donas tri novajn kaj la aliaj ankaŭ nun estas brulo plus. Nu, mi venkis, ne gravas. Tiu estas tre bona. Nun trafas ĉiujn malamikojn. La fulmo. Jes. Kaj kion mi gajnas? Do estas mi volas havi, nu, mi ne tre ŝatas tiujn du ĉiuokaze, sed eĉ krom tio mi pli ŝatus havi tiun, ĉar mi volas tiun kvaran energi
poenton. Mia havas malpli la ŝancoj trovi bonajn kartojn, sed espereble kun la sonĝkaptilo kaj vizitante butikojn mi ankoraŭ trovos la ĝustajn kartojn, kiujn mi bezonas dum la cetero de la ludado.